Ake ajaha tumba genon si ka protes. Kici sopan ien teklong li si ka protes tu. Lagi ko arong ri lagi. Nang di protes di polote di. Ili tum ubom lo ke. Kici asotum kita pitur long nang ne. Buti ke jong long ni putang nele ko pusi. Atau apa nang pitur dulong nang halang. Hala suhut kena insan numri. Ake nombak iyan peklong le usahan mo. Tama na kumani kito e bang dulu. Kali na tunang kupi dulu. Nila iyan long lok lo bote ni nang lang bompu kwe. Pada ki dulu mati. Di. Lasi ini tu akhirnya tu. La pusong lok ini tu kacini nebe na masih don papi gumlo. Sinon itu duk mandep lo. Non itu ki duk lo po lo. Karbia tu malong non, inglong sotum non, iride ngalong harap o atangka abdi. Lasila eleksyon porohut harap ho atangka abdi aposi eleksyon porohut labang harap ho pilok lo pulote latungke ahajar suri kep ini koi si kelong ateng latungke asik cekok lele. Suri si kelong latungke alak kelong ateng lo. Cehok ada relo nasi. Kopi apa lo te kidu ka join lo. Bon tame $60 ona teng be tum cirai cebra. Kici asotom pham an sakuri ki pita inton ko ama itum me hang au somar tom han sakuri cipi et asonte. Acek lo jon bang suri po plikep long lo polote la so munir pham haru po pen ke bai dam di pan ke kroi kredet. Kopi apa lo ki kroi kredet po acek mojon bang sesurit di kepokep tangkalong boy ke hala so haru phoge la ganing hang heli kace jori phani hang heli aning ge hang tu batum lo ki duka posi aning ge hang lo la haru pho ane longan ta ne chone somar pen sang lini bak long ji meni hako ada haki jian ge long ke je ili tum thek dam lo Iking mun po ben dong lo po pusan le na kombol. Kece nam dia pada jak ko anda beda lo. Kali bagalan ni. Laso kombol thek long bo kiron ron he. Ingar player ji ke. La iking mun po acilu na lo dong lo oi pusan le no cium pap he. Ni. Kali bagalan. Laso na kombol kece nam dia jak ko anda beda lo. Musuri citi malan he. Bisi ador su nailo surisi laso surisi atangkat anda be posinon musuri keron develope di kana oke di kala purhi nak lo biaya me to pas nak lo abe non itu mau sumar tum non tak abe ha Bangalore ha Chennai ha di Hyderabad chongdam upi apolo ikan ada ke bang sumar tum sai di non ini tum angkrak min birtalong lo Ticara tunga panon appointment ke PG apa hala ajaha ko atunga bangka aning ke oi thulo tam harop lira prokebra isiba ka post non plangji non appointment people laso ang kompen karbia tung ke bank free vet pura bank free vet pihai hira si dopok non ada non people mathatha la bang itu ceklo yon suri plikep long polote ko an long po 1 lakh ko an po 1,60,000 beji hala ke cheso tumbang ke bang haru plira hokebra ko an po hokebra troksi atumbang long po utikrena kebra lagi nira suri troknar kep atangka ciklu idon longji angkela yang kepanong dia tangka kelake itu inglong asoto pansi bang nang kepanong dia tangka se hadil hiben tangka nang loji Tribals Development Fund edi hah ladak si bang tangka nang loji age kuna development lah Pardi sini tu na 1 nomor 4 seng lo budi, seng lo kadi,
Ini tunggu nolo kami atai. Langaju. Ward number 4 development. Di langaju si kami na. Ahok alam lo. Nini itu kaya yo kecil kong lo hala. Ukur jana tum puhu nang karba tum sarpi mar tum puhu nang karba tum hala nang kene English tuji gila. Oh. Ingene English fere tum nilita. 300 English fere tu abang menang liti dong hale hekna. Nang bodhe tu timati di. Angke matata ward number 4 along ningke la Dama medical college a duma pharmacy a duma nonang itu nam thapko wara we langa juice itu halaban cultural hall lepine ada sini itu athengno sini itu community hall no itu meeting dulu athengno no lang side lu to wara we no lang bung side lu development ni develop lo komalo ka develop atum ke BJP तुमकी पू डेवलपमेंट पू डेवलप ले बुपे नहीं तुम कोई तुम डेवलप लो तुम लोग के डेवलप के बंगाली बिहारी तुम मुते डेवलप लो आहो वाला हम लोग के हाला तुम मुते डेवलप लो तो पे पॉल लोग के डेवलप के $6 लोग के तुम नंगुप जाम लोग नहीं नंगुप लोग के $6 लोग के पोता लोग के $6 लोग के साकुरी तुम हाला तुम भांति लोग नहीं पीदर लोग के $6 लोग के हाला तुमके लादक वोट तो नंजो तुम लोग नहीं नांगे जो तुम लोग ने काम का फिल्म लोग कैंडिडेट नंबर लोग के डेवलप लो हाला तो आपा लासे बीजेपी तुम हम चोरो नहीं बिहारी बंगाली फन के पास डेवलप थे को इंग्लो सो तुम हम गाली आहो वाला बोल के इतुम इंग्लो सो तुम हम काली लगी लासी नॉन जसमेंट ini tuh kedantang election lagi illegal kan sedang kibir ada nili tuh election a pran hedi ho nili tuh memorandum pidam lo state election commission of parliament memorandum pidam lo nang ada ke sik sidul area long ke nang ke election ang conduct long ne nang jakko awe lagi hala di ta sikulo aho seto bang nang toy tang de lo piling claim nang toko nitung case piano ke nitung PIL case piano ke high court hala high court kupi mo lamrai hala le mo apilo seto upay lo ni panang toy lo ko ni claim nang toko di court along case lo bong uno aron rependa election conduct age dini tumhara pula jha to choice na tum nang thur dum lo ko ni tum thur na ko ki athema thur the son de APSLC tum second position to chini ne pokara batum kalima kala no ni tum thur dum lo second position lo itum kalima la pe ni tum birtalong lo lumba jong ta itum sike hai singhason da jai ka thar sike hai latum bidilan lo ke claim se ka cepa hai borkin la hello la tum long non hai ka ce bohong lok lok kala tu ninggang sama be lo citur pun citur dak dak deh lah tu awal lagi agak meling ni tekti ni ko na to eklo dami ni ili tum kong si non re-election pe dolo ceklo yon sopen re-election ke pe dolo pulo tadi latum tu ke upaya ni lagi nang hai doni ini awal lagi athema non ko pe polo lanon hoyet sing ke tum tuliran rong ha tum kopi ni along e ke som long ta je ai ka thar phan sor sar po kopi ni along e ke som long ta APSLC phan sor sar po la sini ni tum tok so long na puder lo la horen sing de MLA la rup sing teron la hai tum ke council pen achika se cho MLA lo bon pusi ke matha lo la APSLC phan ka sor sar ye phane achika se ke en dhulo la tum mangi MP akam में चटेंगे बोलो के दी हाला जाएगा था आहे पुलिस दम जाएगा था के फिर ओ मच फिंग रो पे दी अजलो में दी तो सोलो पिलो को कुथु नी तुम दी MP अलग लिखी बाले फिंग नहीं लग नहीं गली अलग लिखम के लगे हा पार्लियामेंट लो हाला दासी चिता तू नो इलाम जे तू नो हदा Karbi Anglong ahomoisa, Karbi Anglong akitu kaki somalam ada parliamen long lam ninjin tu noi pusike toy ke mati.
bang atu kami metor tuman ta bang barso itu ke langom di kali magala aho kalamu lasi non ini tum APHLC pen bugom lo itum along ri itum ke cerai kom je phanke lasi sidul pen abahere ke tum un itang lo lasi non BJP long ke do lang inut bahani akorte injiratum alang itum phanta itum ansi itum la akemang APHLC pen akemang mati la bangso siksidul pen itum epai diri ke cingkai la bangso alam khiateng pen itum hal tum ham khanam si ke kroi kre tum ham andam itum pachini nam si itum eklai pen ke deje phat itum bor inang kok la pen non itum APHLC pen non hejo itum ke der ike la hello ke bang ke der ike to we apo itum teknologi ke di result lo itum fuluni lem solo Bangkrip ho BJP tumta candidate si pilo APHLC tumta bangkrip ho lo kapre ka party tumta bangkrip ho bang pen ini tum APHLC tum bang ke khai dele ha BJP ke lage halaso constituency ke MLA ta do penon head jong ke hai tum MSC ta do bang hining we BJP tum ye di ha Kengkan kecejor kecelo, non re-election on dulu tadi, latu ekor itu cinta nan pun latu, ahong lagi, aron itu bengong enjong situng ke hai, no pulote, ciklojon sok angkong lagi election ke dokong angkong ji, dulu pulote ciklojon sok angkong, ciklojon sok apige itu election ke dulu pulote itu APHLC ben ke hai par, ke hai no lagi, Athema la so ke dam tang ke a election la ke aron re ponchait aron ben sedang gibi ai ke six idul area lo ke la ke ponchait ke la ke nang lut masikun la hello la si ni tum pubom lo la si non hejong ili tum long ASDC pen alang li phan choro namji alang li puson kamatha ke mi pen ke bang jui ke alang li phan na suri kero pilo la pen ke dam tang ahud ko amalang li ke claim ke cipidu wasan hatsi non ke anso se ini tum claim ra pet ko cipidu pen ko lapen e det elong ri ke cerai komi phan si tum bot inang ko lapen non la ward election along ward committee along antami tum sengpon FC APHLC kan la town committee election ba ke ini tum cerai hip nang ji lage la hello town committee anali tum cerai FLG lapen MP election ho lapen non la suaf pang re-election mo polote council ke lake make live lapen se tum dokhol de pole la hello la si APHLC na kemang ke la hello number 1 ke chia so men kan utar list pe na men kan paragraph 2 sa paragraph 7 ating ben itum council along itum nila separate utar list ka selam la ke itum claim vek ko lake number 1 number hidi paragraph 20 ating kan lake tribal area pinaka posi ilitum longle aron ka selam pe non ki embo malong le aron ke lake 1886 Assam Land Revenue Regulation Act ko labang solong le aron si embo lake itu nada siksidula area long ke lake chok chei lagi itum hapopen ke embo malong le aron halas itu NC lake chia sotum phan at apota ke cancel at nang ji hala hello nomor hini ke mangke nombor ke thom ake mangke la hello APHLC pen ke la ki chia sotum ke la da ke sakuri tanang tamun kopia polo polote itum inglong sotum hasinanga panong pina aposi la sakuri anta itum dong si ke hai lo polote inglong sotum si long chop nang ji 100% kata la hello la pen son li bangkal hello itum APHLC yang si ke hai lo polote itu masar jai ka thada nang ku bomlo itu ningkan hok ang bom karbiang long akan cir kelang ikilak itu pe pleng dari hemprek kelong da joy pigi lagi tapi jai ka thasa itu bhanak pulo hemprek ke ini ke long li dat chi sumre ta long li di purna londe
MLA tum ana MLA ke haya tum an dispur long hurpa chok dut lagi nang dote bang ho MLA ta ci resign det haya bananji la hello la pen ili tum akenan do polote dak MSC do an CNM do an MLA do an MP do an hat din hielong lagi le set kami itum si chesong nang ji pusi jaya ka thar ke tu elected members atu hat dak si chesong nang ji non ke hemprek ke hang nam popo train ticket booking ko hedi chukiran tang apang hemprek hang nam adil hidi ake train ticket ke booking bidun ke forensic be di ini tun arjudun nong ke ada karbia ko hopo noi mohadam ne tabang ko nang archu noi kolam he ake da se hang ponju di ahem preke hang nam ning ke alang jontor montor long kali ki alang ke Narendra Modi Amit Shah kadok betu mensi ini rapet lo kemati ada parliamen lo ke kali bakalan hadak silam ning jedan po lam kining jetu ke minit hobak राजधानी ट्रेन पसंद आप दी हेराक में लगे हेराक में अलार्म लगे ट्रेन के कुपिलो लगे अब पैसेंजर तो उधर बाग सैलवेक को लगी बाग बिजनेस की मती अली मगला लेकिन राजधानी ट्रेन को मालूम लगा जब थाप दुर्गे ओ नहीं के लगे किचिए सो तू आपको अलार्म लगे किचिए सो तुम हंसी लगा सो कि मिगे थोलो ले ला राजधानी ट्रेन sang si pinda dambom lu kene ka domita atren na ba sang pipi ba pani sita ko mani ini live dam jadi ini amuni live dam ne social media lo thek lo di jo ajo baji ke lo itu me MP Horen Singh be train chu pasang ada parliamen lo ninje tu ta train pasang pipi de lo injin so be lo pasuna ni tip MP pa haira pasang dek nak pakai hala tadi di la train alar ni hemprek alar ne hala suarni ninje posode etnis kar biang no ara tum ani nangrong dila kali magala la hello la si ini tum ala ni phan ka chotoi dun ke da besang ho ha da dun ra train pa pasang da ko da pule ke toi dun kali magala non ke hala APSLC phan ka sorsar ji lok phansi achika da chukan thun set pule de ko la la si le chok chi lagi Nasi national leaders ini tuh EMC matum ke the nasi the lo lo te di det ke phalang no dak kilu e det di pe misenangi elong ri pe misenangi pote kachari atum de ke japo atum leaders atum itum thek ser nangji nasi thek ser abang ko banging wai ni no so tom je ai ka thar sa ni ini tum bhang ka chipi duk ben itum bhanang ke than nang ki bum ka do be pini da long bi bosi ke misen lo Pini dararon na tum isini ni chini ram ke chuki ram tang MEC ahut pensin ni chini lo la dararon isi unity do la so unity ke theng lo mel hello ile tum kuma pena jong lo potum rong asar mi sem bena po sila dararon sar tum am ka do be rong asar pena jong se ka do be rong tum hat an alang ni chilang pa phek se la so thak thak si sik sidul ke kuma tum jakong ke thelai ge la alang ni tum rong asar tum lo Rong asar tum hello, rong asar tum si pui ke, ada cikki mode, halada dononde, ada hem cikki mode, alang ni tum lu, aja kong ke theki. Lasi non ong tu rong asar tum cicini, lo lakem ong tu rong asar tum ke cicini nelan. Setami abidong et ke lake rong asar tum han jakong pathi pute sik sidula pang nang jipusi anu tinda itu ucit nahi. Lalu pelote ini tum adet along ri tum mesemko. Lapen hidup sila hello no namat kecheso tum nangka perin naik aparti ke komalo pute APHLCM chalo no aho kalam lagi APHLCM tum akan ninje dak hai uda hai handa hai pena joksi pini tum anke paprang no asam mahur chudut opi polo di Himonto Biswa Sarma nang perin nang kok opi polo no ni tum thengam no antong in tia phan benep chek di kopia polo antong tia kes ta kali jai ka thara kes di kibing juga antong phan FIR aluta vi ni ante kopia polo lake itu ma phan pineson bidilang no penang tempo nang kibing di pineson ba pelote kase so to phan la nang penep ha la haya kam si ke klem la pena par thek kiden
Nang peri jimini ko hedi. Seta APSLC along nonke Allah armu nonang tutang lo. Lasi non jaseme tilitum thegdam nonglo antong sudami alang islami di alang inon hat jela ro sedu. Tata ilitum thegdam nonglo la antong kes mena jo hal tum peni anin chiji mene kangji mene violence dui mene chok theng dui mene peni hem me ke kai peni gari me kai lason duji mene mena kusi hala asam e jena tum ke di hala tum ke lason claim nongte ekdom akesa ke theke thela je ai gathar phada pa bol nongte belong ne pin an ningkan hini ningkan thom jenlong thablong sonde re-election da jokor po hala MP election da parbin pu kusi hala tum ke ma seta ini tum APSLC ben pu bomlo la violence tum tem nang ni kache chok kache theng hem me kache kai pini aki henu akam itum tem nang ni nili tum nasi kubom ape nili tum nasi success bomlo kali bakalan ni la hello itum claim nang jike itu claim nang ke hello constitution ateng pen itum op chip nang ko aki henu phabute la jongdung thip la ke chok chek itum jongon thip nengi ake chok phabute do ke chok itum ninje thip nang ko la hello la si mono mati tum ithe amlo mangalo karbiang long autonomous ka chahiye tum ke la ke he la ke tum theklong da la si non la EMC mang che bag belang si karbiarong eviction ke paprang development ni karbiarong eviction hai ahem ke tharle ki free ni ke padu ka kam lo ke matijo age ahem abetan delo ari abetan delo ajat avelo age tingbang free paisa 1 lakh kole hai age la APSLC thane sorsar chob kole yo age hala tum APSLC thane sorsar chob ni yo la son padu ba milo ke mati yo la son la si la hai abdila ngodo anke la ke der la ke tum warni siar ni tum hedi ho itum non council long si ke cari long lo polote la hai anke la ke alam ni tum tham thasi che kok chingnang edi lagi la si non jaseme ini tum APSLC ben kan halo rong atok anu itum bir la kadu be ke than namre ke halo itum amuni tum mek brang na Ining menali inut penajo anut kaprek bhata thano la sobirta di itu malong rige siksi dulalong rio itum kaduk bela puge chok chelu obang itu cethan lo pulote itum halat nopak tadi nopak tai phong kha su chotke re bondala labare pute research ke di inchin hi angola sonno inchin na labare pute inchin hi angola lablo pute research sonda tasi muni le tumda la si la chethanare lo pute research honge la lo pute nge mu next ko mane akeni de joglu le da bar sa de ho na chomo so hi pura un ede honge kali bagala esa aronyo lo bukhali de le ko kadi yo la hello nasi dola nili peding na mo elo athe ma mo pen li ke cheng ho si than lo tara ching ho karbar ba ke tu pen na la than pen niliam theng to mo to lo kharo